Мин аҕам Татаринов Игнатий Васильевич 1943 сыллаахха Үөһээ Бүлүү Ороһутуттан Советскай армия кэккэтигэр ыҥырыллан барбыта. Биэс ый Улан-Удэҕэ снайпер үөрэҕэр бэлэмнэниини ааспыта. Бастакы бойобуой сүрэхтэниитин маннайгы Белорусскай фроҥҥа Могилев куораты ылыыга буолбута. Мантан салгыы илии пулеметчигынан сылдьан Белоруссияны өстөөхтөртөн босхолоспута. Аҕам ахтыытыгар суруйан хаалларбытынан взвод командира сорудаҕын үһүө буолан разведкаҕа сылдьан тэлиэгэлээх атынан баран иһэр үс немец офицердарын билиэн тутан аҕалбыттар. Гродно курокка разведкаҕа сылдьан бааһыран хас да хайга суруктарбын, наҕараадаларбын сүтэрбитим диэн ахтыбыт. Госпиталга сытан эмтэммит, салгыы Польша, Чехия куораттарын уонна Кенигсберг босхолоһон Берлиҥҥэ тиийэн Кыайыы өрөгөйүн көрсүбүт. Кыайыы буолбутун кэнниттэн аҕабын салгыы Украина сиригэр ордон хаалбыт өстөөх тобохторун суох гыныга ыыппыттар. Аҕам төрөөбүт дойдутугар 1947 сыллаахха төннөн кэлбит. Кэлээт холкуоска хонуу биригэдьииринэн үлэлээбитэ. Ийэбин Акулина Константиновна ыал буолан аҕыс оҕоломмута. Саллаат, снайпер, пулеметчик, разведчик, биэс бойбой мэтээллээх аҕам аҕалбыт эйэлээх олоҕор баара-суоҕа 21 эрэ сыл олорон ааспыта. Махтанабыт аҕабытыгар, эһэбитигэр, хос эһээбитигэр кини аата үйэлэргэ ааттана туруо. Сааскы сандал күммүт сандаарыччы тыгар саргылаах сарсыарда санааны көтөҕөр. Өйдөөн санаан ылыаҕыҥ, ол ааспыт сэрии ыарын, өстөөх саба түһүүтүн, ол дуорааннаах кэмнэри. Ол онно мин эһээм саа-саадах тутан, ийэ дойдутун көмүскээн, эдэркээн буойун этэ. Сааскы ылааҥы күҥҥэ, ол сэрии бүппүтэ, бу маннык күҥҥэ кэлбитэ мин эһээм. Кыайыы күнэ буолбута санаабытын күүһүрдэр, санаан өйдөөн ылыахха кыайыылаах эһээбитин.